Ndamonga anafotokoza kale ine ndi witness kululu amene ndikufuna ndifotokoze mbiri yanga kuchokera pachiyambi pamene ndakhala moyo wa usiku komanso kufika nthawi ino imene ndakhala ndikulandira mauthenga osiyanasiyana. Choncho pali ena amene mauthenga amene ndakhala ndikupereka amamva ndithu amva, koma pali ena sanamve ku mauthenga anga. Choncho mauthenga amene ndakhala ndikupereka pali ena amene ndafotokoza chiyambi komanso mbiri yanga. Ndiye ndaona kuti ndiyesere chamwayi kuti pa tsiku la lero ndifotokozere chiyambi cha moyo wanga wa usiku komanso chiyambi chonena kuti mauthenga anamba kotani. Ndimonga ndafotokoza kale kunena kuti ndineyo ndonena kuti ndine Mwadventist. Bambo anga anali Mwadventist, mayi anga anali Mwadventist. Ine ndakula m'banja la bambo ndi mayi Maadventist okha. Choncho mmoyo wanga kumbali yokufunsana ndi mapembedzero ndikufuna ndiyambe kwambiri kukumbukirako kuchokera pamene ndinali ndi zaka 6. Zochitika zimene ndinachita kuyambira ndili ndi zaka 6. Mu nthawi zonena kuti monga ndafotokoza kale kuti makolo anga bambo anga ndi mayi anga ndi Adventist, komano panali zofowoka zimene zinalipo kwa makolo anga monga Adventist. Ndipo mwina ndikhoza kunena molimba mtima kuna kuti ngakhale mapembedzero kale Adventist mbuyo zaka za mbuyo ena angakhala kuti mwina mapembedzero ake amangokhala kakanga kuti mwina aja tiwati komali Adventist, kumaja mwina kuti ali Adventist zizoletsera. Choncho ine ndinakula moyo wa makolo onena kuti mapembedzero ake anali amtukuka pamene monena kuti nthawi tinkaja mbuzi ena matizwa, tinkaja mbewa ili ana. Choncho panali mchemwali wanga wina amene anali wamkulu amene anazandifotokozera nakuti amati ifeyo olo tikujamo mbewazi, olo tikumaja ngumbi kapena chiswa zimene zisizoyenderera zizoletsedwa, monena kuti sitikuyeneka kumadya zimene zinaletsera m'Baibulo, komanso ngakhale ifeyo Maadventist sitikuyeneka kumadya. Ndiye ine ndamva chinandiphunzitsa kwambiri monga ndafotokoza kale kuti nthawi ndi zaka 6 nabakatisangu zonena kuti ine mbewa sindizadyaso, ngumbi sindizadyaso. Chisankho chimene ndinachipanga zinthu zizazimalizikabwera yamwina makolo apangakuti nthawi imeneyo mapezekera makolo mapezekera ndala makolo okuza mwina zakudya zimene zimakhala timaje zimakhala zamasamba mwina kwa wiki kusowa kuti mwina apezekera kakulira mwina zinthu zabwino kanyama ndizina zolero. Ndiyeno zimati zikapezeka zinthu ngati zimene mwina mbewa ndiye kuti pamakhala kuona kusitha makolo, kuona kuti apana kajabu zakudya kabwino. Pakapezeka kuti mwina ngumbi zija nthawi zamvula katilaka pamudzi mwina amatha kupha thumba lake kali ngumbi zokufa, ndiye kumakhala kumadapa pang'ono pang'ono, kumadapa pang'ono pang'ono kumapita. Ndiyeno ine pachisankho zimene ndasankha kunena kuti zisindikali zizadya, ndiye kuti ndiwo zanga zimene zimakhalako zimene amandikonzera amakhala masamba. Nachipanga imenechi nakhala ndili moyo umenewu, ndiye kumapezeka kuti ndimalandira tina ngati zitonzo choncho ngati timagemu dashi timwena amawulaku mwine nditidya masamba kotero iwaja kudya mbewa zawo zidya
kumandiseka koma ine nakangamira pamawa amene nakula onena kuline zisadya mbewa kapena kulumba chifukwa inali Bible. Choncho mchemwali wanga kuyu amene nandiso zote nakulisa kudya izi sizoendelerayo amene iye amkajabe zera komana amkajabe ine khala beni khala moyo menewo kenako yemwe iso anakuzira kuna kuti Bible limafukuza kuna kuti timaeleka tikhala nkulumbera makulu akatituma tikuyeneka tizimvera tisamagana tizikhala wina akachitira choyipa tizikhala okhululukirana naye tizikhululukirana naye zatu akachitaka choncho adafotokoza somawo amenayo anandikhuza kwambiriso ndiye nalekaso kuphatikiza pachisankho chimene napanga chosadya mbewa tizina zolozija ndiye inafika nokonena kuti kani mwana zanga wachituma ndiye inafika pomang'ono katino basi nokuti kukhanga ndi mwina asokoma kakati Yesu takati kungire maji moja bwino katunga maji akachite chakuti kena chifukwa chokuti ni makhala okukulika mmachitachita amenayo anzanga pano akachita mwina anzanga akufuna ndewu kuti mwina ndewu inosakwezera inafika pomwe ndinena kuti awakokusa inafika patazaka pamalo pena pake madina kuti awawakosa chakamuka ndokusa ngakhale madyero yawo akukodya masamba poko ndiye ana Mulungu unapezeka kuti munthu imene napanga zisankho zimenezi nakumana ndi ziphinjo zazikulu kwambiri zokuzana ndi abale akapanga kuyo inazafika nthawi yonena kuti pamene ndinazakwanisa zaka 9 ndimakumbukira kwambiri koma nthawi iyi ndindichikumbukira kuti kuna ndani ndi standard 1 imene ndimapanga zimene koma pamene ndimafika nokuzaka pakati pa 8 ndi 9 ndinazapanga chisankho nditamvaso za mafumbiro oyenderera asabata ndinazapanga chisankho chosagwira ntchito tsiku la sabata ndiye ndinawuza makolo ako kuti kuyambira lero ndinandiyambe masopano masungiro anga asabata akuti bwanji ndikuti sindimadya kuphika la sabata sumadya kuphika la sabata kuti ukwanisa bwanji zimene ndikuti nene ndiye makolo achanamukomera kuti zili ndiwe makamene ungaikukaone ine Friday yalikati likafika ndiye kuti mwina ndikazikakazikachimangachanga basi la sabata lafika mamawa nditakakukachimangakakadija kokazika ulendo kuchalichi ndikamwera masana ndikazijaso kachimangakukachimangachanga basi mazulo sabata lanani lata anapa kumadiseka kumada kusungwani kodi mapembedzero akamukwaji imafika kana ndikakamunda sitina mwina nzimbe matako kukhala nzimbe kuna imodzi kapena zimbe ziwiri mama uja basi ndicho lako ndija ndipita kuchalichi ndikabwera chimodzimodzi laifu yake makaidi ndiye inazafika nthawi yonena kuti ine ndinapanga chisolowezi mpaka ndinapanga chifukwa chaka mpaka laifu imeneyo ndiyeno bambo wanga anazandidanira abusa anazabwera ngati ndisakuyiwala amati pasina kwere abusa zina amati pasina kwere anazabwera nakula mati mumuyakule mwana uyu akuphalira kudya zozizira akunena zonena kuti akopa kusosa bali mwina akungokhalira kudya chimangatoka mwina nizipeo ndeti bati mumuyakule
akusajja yakula anadditanira Bible yakula akunena kuti Mulungu wayi anafotokoza kuti sikweleku azidya zozizira choncho iweyo kwendereka kuzidya nsima yophika tsiku la Sabata yophika la Sabata. Mulungu wayi ananena kuti tizidya zotere ndi mmene anayankhulira chifukwa kuti amandiuza adalakusa nafika povomereza kenako apezeka kuti nayamba nokudya phika la Sabata koma mtima wanga ulalusa utani usakukondwa. Pameneno zaka zimapitirira kufika cham'mateni nazaona mchemwali wanga amene ndinakundana naye akunena kuti ineyonso ndapanga chisankho, mbewa sizidya, ngumbi sizidya. Anapezeka kuti naye anapanga chisankho nakakatitira anthu awiri ndachita ndi pafupifupi chaka kenako mayi anga alowa nawo kuti ine mbewa phumba sizimadya uje ngumbi sizimadya. Inafika kuonena kuti banja lonse linapanga chisankho kunena kuti mbewa ngumbi sizimadya kuti sizimadya. Kenako ndizizukulu zomwe nosopano ndikunena pano mtundu wathu wonse amene tili maadventist kuchokera kuzizukulu azichemwali azichimwene anasika sadya ngumbi mbewa sadya kuchokera kwa mwana wa zaka zingati kodi? Zaka zingati? Zaka 6 zinapangisa banja lonse zizukulu zonse kandi ana lero lino zimene samanya. Umboni huu umene ndikufotokoza mbiri yanga ibenti nthawi zina ndimakonda kufotokozera kwambiri kwa ang'onoang'ono. Ana ang'onoang'ono ndaona ali mwene ndikuiwewo tingatikulalika ndikutengana mungatikulalika kutenga nditu osazikayikira ine chifukwa chakukakamira kumene ndakakamira ineyo zinapangisa mtundu wathu wonse kupanga chisankho chosadya zinthu zodetsedwa. Choncho ana amene muli apa muli ndikuthekera konena kuti iniyo ngati mwazikaliona ine kukakamira kwambiri makolo ana angati kusintha kukonza. Choncho zisatero nakhala ndikupitirirabe moyo umenewo inasafika nthawi imene ndikukhulupirira kuti ndili momo muzaka 9 momo inasafika tonakuti azichimwenanga akuluakulu anazapita koweza nsomba. Adapita koweza nsomba pamene amapita bweza amanena kuti ayi iwe ni mwana usapita nakangamira ndalilira pakuti ndatsatira iyo kumathamanga ineso kumathamanga mbuyo mpaka nenakachika kuona kuti kunakachika kumtsinje kumene amapeza nsomba laba simusiye popeza wafika kale ndipo musiya ine kapeza kakamuna yafika nthawi nsomba tinayeza nsomba kuchokera mmamawa mpaka na matuto osapha nsomba lombozi komena ukadala zikina kwa kwakono ndali kwenene kuchoka mmamawa kulojitha yokaja yomwe osakhala nayo mpaka na matuto osapha nsomba lombozi. Chimene chinachitikana Mulungu chozizwa chimene ndinachiona koyambirira pamoyo wangu ndili wamng'ono chinali chimene ndinatifotokozere. Yafika nthawi yonena kuti dzuwa likalowa akuluakulu apa zikuoneka kuti talephera kupha nsomba
ndisijokulonera kuti anthu amapako tisomba chinachitika yafika nthawi yonena kuti tifuwetuka abalelero zativuta abakulongeza mbeza zawo ine mbeza anga inati ndimalizike osatosa kenya kwayabalukikanakuwakula iwe chita chakuti sipita kwada ndikunakule kubwera ndinapemphera pemphero lali kubi kwambiri nakupemphera pemphero nena kuti Ambuye ndikupempha mundithandize kuti ndiphe nsomba ndikachitise manyazi akuluakulu. Ine nkhondo imene nena kuti akuluakulu aja amandibweza kuti ndisapite kokupha nsomba inali idakalipobe. Ndiyeno ndinapempha kuti mundithandizire ndiphe nsomba ndikachitise manyazi akuluakulu. Mmene ndimakatsekula maso kuti amen palikena kake kamene kamaonetsera nsomba ikakhala kuti agwira pansi pake kamene kachanona kapira mmene ndimapangana pomazapo kachonchi panavuka chapo chonena kuti ne kuti ndichikokere kukunda kuzuzikanacho mwamwa inuwo ndachikokerabe ndichikukunda koma kuti ndikachigwire kulephera ndichita kuthamanga akuluakulu aja kubwera kuzachigwira. Ine ndinaona Yosefu yango la kongo limene mumbana naloti nsomba ija napezeka kuti anayigwira kubwino pa iwo adakuta inyama ndakatizanaine kunateka ndikuti akapabasa tatani ndakomereze chete nanyamuka ayamba kukambira nakuluakulu ajachininjira ndikupita wati nsomba tendikwekugulisa chifukwa nsomba iji yakafika nayo kunyumba anthu akatisera akati akuluakulu malephera mwana yakapa cheni ine ndikuti sizitheka ine nsomba ipakekafika kuti kunyumba anamba kusasa anthu pakanaita nazikundira kuti akule chifukwa kwati nyanja ndiyodaliki nsomba zakumeshi zikusowa anthu okuti anapezeka nakanatene kusisiteka kunapezeka kuti nangatiza nsomba pakainakafika ntakafika kunyumba zinachitikati akuluakulu aja anasiteka unali kwasiteka toka mamawa ndisimamozaya makubwera osamangolo nsomba wapatimanai akuluakulu aja ndiye ndikudamaya kuti ndinapemphera jani kuti ndinapemphera kuti ndiphe nsombayi ndikuti ndikunyadira nsomba imeneyo anayikuza mayi ake anayiphika tinadyera nsima anamgayira unalyesanala wakunasosowa ne ili linali tsiku limene ndili mwana kuona chipambano cha Yehova Mulungu wakumwamba anandiyankha pompo wakhala kundiyankha zambiri sindingafotokozere zonse pamene ndali wachichepere komano ndingofika pa nthawi imeneyo mauthenga anayamba kubwera ndinayamba kulandira mauthenga ameneyo ndikumakhala ndimafotokoza mauthengawo anayamba pa nthawi imeneyo ndinali form 1 pamene ndinali form 1 nayamba kuona mauthenga osiyana-siyana ona mwina ndakona mwina kungomva mawu koma oyankhula ndani osamuona koma mawu ake okuzana ndizakuzimu osakhala kungomva mawu ake achisawa. Pamene ndinamaliza sukulu ndikungoyankhula mawu kunapezeka kuti ndakwatira ntangokwatira kumene ndinazaonetseredwanso mauthenga apo awono kuona kwake sikuti kunali kungomva mawu komano kunali kuona kodi akuti pamene ndakuona kena kukungona maso wakusekuka kumaona malo ena kumaoneka katemezi pakhalira tikonera
chifukwa mwina ndifotokozera maloto ndi masomphenya kusiyana kwake. Komanso zina ndi nkhani inaso ya mabereka chama ndikufotokoza zikachitule masomphenya akati masomphenya mwina pachituli vision chinthu vision kumalamukulachiti amati vision 2020 dziko la Malawi limayembekezera pakupita kake chaka cha 2020 sichoncho namba 1 vision 2020 masomphenya a dziko la Malawi amene akachitika kufika 2020 ndiye masomphenya vision imakhala uthenga umene munthu wapasidwa komano nena kuti unakuchitika kutsogolo. Uthenga umene ukakuza kulandira moneka ngati munakuzera ngati maloto ukugona ukuonetseredwa chochitika china chake koma chosachitika kutsogolo amene achake ndi masomphenya koma wake kuzera kujali kuti maloto tipozana munthu zikumveka funso limene nanazati kusapefu ukuona zinthu koma zinthuzo zikukachitika kutsogolo. Ndiye vision zinthu zochitika kutsogolo ndichifanya kuti muwerenge zolembera za Danieli malangizo akauthenga muzamba kuthula za masomphenya ndinaona maloto ndinaona masomphenya chinthu chimodzi chomwecho akuchithula chikupeka maloto chomwecho chikupeka masomphenya chikukakhala kachitika kutsogolo. Komano njira zolandira mauthenga awo amene ali masomphenya ndi maloto amakhala osiyana. Ndiye ine malangizo amauthenga amene ndakhala ndikulandira kuchoka nthawi imene ndakwatira ndamaliza sukulu ndakwatira ndikulandira mauthenga ena mauthenga malangizo ake amakhala amaloto amakhala olera kuti ndakhalangati pampando ngati mmene akhalira asisiwa mwina timapanga zina zake kena kubasi kukona ngati ndine kuita pakusitika sindikugona ndakukhala pampando koma pakusitika ndakagona zinthu zina ndionaona kena kukubwerera ndine pampando maonekedwe ake amakhala obwera mosiyana-siyana wopano ndakutulusa audio ina yonena kuti akusa akalika kutsogolo ali paulali wa mphamvu ine ndakukakati nzeru zakukakati zathawa pamwe kumvera ulali kuda ndapa kuona masomphenya akuona zinthu zimene zikufotokozera paulali kakusake kumaonjezera kuti apo pakwenda paeneke chonchi akupatere kena kuzabwereranso ulali kuja kupitirira. Ndiye masomphenya awa amabwerera mu njira zosiyana-siyana nthawi imene mulungu akhala akufuna akuyankhule amata kuyankhula pena paliponse pamene mulungu akufuna kuyankhula amata kuyankhula. Ndeno kuchoka nthawi imeneyo nakhala ndikumalandira mauthenga osiyana koma ine sindimadziwa kuti wina mulungu ali ndi cholinga china chake mangoti zikuchitika. Komano kuchokera chaka cha 2020 21 kufika 2022 ndi pamene ndinaziona kuti zinthu izi zikuoneka kuti mulungu akundipasa mauthenga. Nazamba kumalemba ndi matetu omwe kumalemba kuti ndingayiwale. Chinthu choyamba mwachidule chachikulu chimene chinachitikano ndi kumalandira mauthenga ndadusamo masiteji zokwana pa 5 koma mwina ndikwanirisa kutula masiteji mwina awiri ngati satatu. Chimene ndinazana kuti zinthu zikuoneka kuti mwina Yehova ali ndi zolinga zina zake. Inazafika nthawi masomphenya amene ndimaona kuti ndisafotokoze malingana nthawi awati wanena na stages amene ndadusa kuchokera ku mwana kuti inazafika nthawi yonena kuti
nazanyamula zolembera za Ellen White koma buku linalagira Ellen White ntalinyamula mmanza byoti buku lija nakhala pansi pamene panali pasitepe ochuluka okwera mwamba muyonji ine nazakha sitepe ya musi muyonji koma ndili ndi buku la Ellen White m'manja. Kenaka buku la Ellen White lija ndili m'manja yonji ndinazakamba kupemphera pemphero la mphamvu buku lija sinalole penzayendera komano ndinazakamba kupemphera pemphero la mphamvu ndili pamalo pamene panja ndikupemphera pemphero la mphamvu lija. Kenaka ndinazaona mngelo wabwera wazayima pambali pakapa ine ndamuzaza kuti uyo akwaneka kukhala mngelo anavala mkanjo woyera unosaoneka owala ndithu ndiye anayima pambali pakapa sizinandichechemese kapena sizinandisokoneze mapempheredwe anga amene mapempherero mapapitizabe utani kupemphera. Ichi chichochitikanje ndimaona ndiku vision ndithu kumaona vision sindinali ndikugona ayi anamu nali ndawera kutchali chinasabata ndafika kunyumba ndikugule ndinamwana zanga kuchitika ziti ndiye kunapezeka kuti chimene ndinada bwano zona kuti pemphero lili mkati mngelo uja wa Mulungu uja amene anayima pambali panga sana akule china chilichonse komano tangana ananyamula kanthu kena kake m'manja kanthu kamaoneka ngati kuti ndingafotokozere bwanji panali tipasititi tinatake ena akamati kale timati khetepa koma tsekula choti kamakhala kafolokono basi tseka kwake basi khete ndiye ananyamula kameneko komanso akakanali kapasi koma kanali kuoneka ngati kadochidoti chocho ngati mwina ndinene kuti kamaoneka ngati kanali kanyali koma chita kuvundukula pamwamba pakafuna kuthira mafuta kuvindikiraso ukuku kulike nakakeko kuone kuli kanyali. Ndiyeno mngelo uyu zimene anachita anatenga kamene kukanyali kuoneka chinyali chachikali choncho kanyali kameneko anakavundukula pamwambapa kenako anapisa chala chake mkati mumotira mafutamu kenako anandipaka pamutu atandipaka pamutu ine pemphero sindinasiye komatu chimene ndadabwa nchonena kuti ndinazimva mphamvu chepa kumwamba kenako ndinapezeka kuti ndinagwa koma pemphero linagwa ndimapitirirabe kupemphera mngelo uja anasowa sana leke mina nene imene inali 2021 2022 kungotokera nthawi imeneyi anandipaka mafuta pakukupa nakhala ndikumulandirano mauthenga kochulukano ndayapeza hadikamba ndakakulemba hadikamba katiwe chepadzadza mauthenga ena kuoneka kuti akukwaniritsidwa ndimati ndikapera Khristu mnyimbo uja mmene ndimayimbira nyimbo zija komatu pa nthawi imene ino wandipaka mngelo uja pamutu pachoti Khristu munyimbo uja ndayamba kumva mtundu wina mwina kumayimba Khristu munyimbo uja ine misonzi kuzimvera misonzi kuma nyimbo ija kutikuza mtundu wina wake ine kumala kuchitika njani mmene ndimayimbira poyamba ndi mmene ndikuyimbira apa kusiyana. Baibulo ndikalimbira Baibulo mavesi aja mmene ndikamawerenga kusiyana ndi mmene ndimamvera poyamba komanso mwina mukugwira Baibulo lija mwina ndimaganiza nkhani nake kungogwira Baibulo lija kuvundukula ndingofikira pankhani yomwe imene ndimaganiza lija ndinamba kukhala kuti zinthu zikukhala bwanji. Kenako mmene ndimafikano pa 10 May 2022 nali muganda yakuno kumene kunali mkono wanga amene anadwala lero amuna mbanja mwatu ndwechepa ndana ndikupene kutoka komwe kuti ngakhale naye mkono wanga wote nakhala naye
musamala mpaka nani mpaka adimiti kukwizi choncho inazafika nthawi imene anakusa kukwizi kubwera kuno nazaonanso ndili malo ena uku kwakhala mipando ine ndakhala kusogoloka ndikufuna mwina ndizikuuzisa ndili choncho kena nazaonanso ngelo yemwemuja abalekuine nibagitano sakasa abandi kuuzisa nkaja komano ndayabaso pempero lankavu lofanana ndino mwili kanabona tutetewani nikupepera kati zake zimamowerawo lupepero kuti ndiye abaso ndayabapepero lija gulu linanugulija silikuonekaso nakosala ine ndakwada basi ndipepera kona kuti nakapa pano ayi katekayo ndakwada ndipepera ngelo yemweuja amene anapera kuzati pama mafuta akawo namonasuwabwera wazali na mambali nthawi imeneyo popeza kuperekera ngati munthu nali ndi basi mnyazi kwa 1 days ndiyeno inakukwana 10 days pa 31 days ndi pamene ndinaona ngelo mauja wazali na mambali ine ndikilomere kupitilira komano ulendo sana bereka dimena kabela kuyanga ulendo huu anabera ile kumanja oza kala soma mafuta ajaya kwamba wanabera sakanyani mimi mnaji mafuta analipaka mafuta bakanyani usika nayo koma ulendo huu anabera sakanyani mmene ndimanga onera ineyo ana mfano kuzozona bado kama kukuza na kuni ukamba kukuza na Mungu usaonjelele katika kukosa ile ni kamba zile sisi wote zile katika kukosa ananyamula kadu kila kaje mjamani pone kakadime kama ndio akachesu kama jinsi kajadima kakula mkaka moto ananyamula kabili kaja ndio anali bazangu kwa mbili ile ndio kutilizaga kubepela chokwata anateka kaja kama kaja kudiga bamukupa ndia zati bamukupa bakamya bayochija panakala batikuti dikatenga nkuni tasichira mafuta aba lapine ndia dikatenga moto kupapa kuika hapo kimejima dikatenga ndikufuna dikaile moto kama kama mpambe ya ndio chimene chinachitika azana ndaka gacheso kabanga kaja kundika bamukupa kana banga moto yaka kwa mpambe ndiye ine ninazona mtakwenda poto kulupepera zonse zimene mabanga ngero yo umaona ine zonse zimene kuchitika akundipanga ine kwa ndeke moto uja unaoneka kuti umwamba umaenda kaka ngoga wale timo tena kwa makaka ni kupita mbali kwa pamono ukuku kumakaka ni kwenda pamono kwa makuku ababa kaka ni bagawika kaka ni bagawika yote kaka ni mbali zili potera kwa masuku kulu bauti kwa maana makaka tukuwa ya yote ukuku kupanga kwa bagawika yote uunganira Mungu kwa masumba tuka usuru ndiye tena nisisa modo sugu die wota ubungo kupanga zile kenako anateze ngero uja asame ngejojo anaposoa bozi sana akuleso anasia kwa bilokani kena kwa ndaza bezeka kulini hapo kuoga kupa kupitiliza ile madani mabempera bili kukole umodo jana wadani wajo ngero wewe mbele mnamuonera ku amone kawika cheso kamera nateka njito aka wenda nanga nasa akuyaza antu kumena mabwera wanabwera macha anapofikira
asabere kuzayatsa pomwe mwanatenga nawo akupita mwina alikwatira nakamuyaka pomwe koso akupita kukayatsa wina pomwe kwakupita kukayatsa wina analipa changu kwambiri. Ndi pamene ndinafika kukaza kuti zikatiteka kuti ngeroyi mwina kuna nthawi yanchitira mwina ntchitoyi akufuna kwire kwa anthu ambiri. Ine ndazuka masomphenya ndatenga yolepera ndalemba ndagona mama wakwati kuti ndochitike ndiyo chiti chinachana kenaka panakubwera nthawi yake zikuoneka kuti Yesu Kristu amene amapita kumwamba anawuza kupikasisamulosamanani Mzimu Woyera kuti azizakutsogolerani kukunikirani kukuuzani ngakhale machenjezo azinthu zimene zili mkuuzani. Ndikuti inali nthawi ya Pentekoste imene nditenge Baibulo ndione ndiye ndatenga Baibulo kuti analizandanaweka anali machitidwe chapter 2 verse 1 Vito ndikuboka iki amene pachaptawerenga nkhani yokuza na Pentekoste inapezeka kunena kuti chimene ndinazazizimuka nacho amafotokoza kuti anthu ajali chinyumba chimodzi akupemphera akuti kunabwera akuti pansi panachenjemera ndikenako kunabwera aliyense lilime la moto akuti pamutu pake lawira moto pamutu pake koma moto wake akuti kwamba kusunga ugawanika. Mutawerenga lembalo kaja okuza na Pentekoste mukoza ndikuona moto wake mina mamukoze nini najua kutoka moto mimi naona ile unalogawanika sote Bible muso hakuna kuli anatira malilime amoto ogawanika ndio kuti bejikile ibedika ukati kimene kiki ndiye kuti naye kufika nokugaza ndikutawija atunganya mphamvu ya ndalandira osali mawamuzi. Sono zikuteka bwanji ineyo andipasa mkono mine ndilitobeka ndiye zinaoneka kuti munthawi yathu inoyo tisayembekezere kuti ngamapemphera mpinduka wakumanja ngamapemphera kusonji ngamapemphera kuti mzimu wa anthu ya Pentekoste kuti udzatsanulidwa mpingo usiwo aimene anachitira sindi kukhulupirana mimi kuti adzatsanula mzimu wamukotino mpingo soja kuti ngati mene lalire sindi kukhulupirira koma ndikuona kati ulendo uzikhala lando mmozi ndikuona ngati chifukwa cha chimene naona ichi chikuluula chifukwa kabisa ineyo ndekusiku limbikisana pale ndawo koma kukhanga likulimbikisana mwina ndizake nkwakule zikuoneka kuti nditu mzimu wa Yehova onga uja wa nthawi ya Pentekoste timamvekera kuti masiku otsiriza azakutsanulira kwanthu pake komanso kuphatikizapo palimaona kuti kumeneka ifeyo tizipembedza ngati pina mapembedzera sona kuti akhalopambana amapambana chifukwa mphamvu ya Mzimu Woyera ndiye no mzimu amene utamala ndikapachikulu mambo koma ulendo uno ndidi chikucho kuti akwene alipo ndikuyenda chikuchitika chikuchi koma mwina nzanga ena kapena kupenda asaka kusangula akhala chete koma ine ndikuona kuti mpaka pamene tikumapita nthawi ndi chiyankhulechi ndikuandika chiyankhulo chithandizira anthu ena asokulimbikira kuti ambuye atitire chifundo pamene akuka nasindikiza tizidikira nthawi pamene akutsanula mzimu amenewo ine sandichitire chifundo ichi chana Mulungu ndakhala kupemphera wanthawi mafasi na mababa
kupenda kwambiri mphamvu ya Mzimu Woyera. Ndiyo inaweza kukulanga chifukwa kumene tikuyenda nyengo zimene tikuyang'anana nazo popanda mphamvu izizi ana Mulungu tisaname sitikakalimbe zisautso zimene ujawo kubwera uja popanda Mzimu Woyera kukhala paipo sitikakalimbe ndikunena zilonda ine kulumbirirani au atumwi aja anakhala mphamvu kwambiri wina kulalika za chibombo wina anthu akakuza pamene akupedwa wina kupita kulalika za chibombo wina akupedwa samafoka chimene chimapanga atumwi aja unali Mzimu Woyera uja. Choncho chimene chikubwera kusogolo kwati kuyang'anana nacho ndichotsa kusiyana ndi cha nthawi yake, ndi chachikulu chosiyana ndi nthawi yake. Sitingakayime popanda Mzimu Woyera, sizingatheke. Pamene Yesu Khristu akubwera kuzatenga anthu oyera mtima, communication imene ikukakhala ndi Mzimu Woyera, mphamvu zakumwamba, communication yake ndi anthu apansi pano ndi Mzimu Woyera. Pamene tikuzakwatulidwa, pamene Yesu Khristu akubwera, Mzimu Woyera amene ali nafe akatithandizira kunyamuka pansipa kuti ndikumane naye ndi mzimu umene ukubwera, mzimu wake udzaza kwambiri ndikupanga chani chinthu chimodzi. Iweyo akalibe Mzimu Woyera suzanyamuka pansi uzakhala sindikuopseza ndikulula mali ine Mulungu potuza kuuza kundikuzeni ndikonzetsere nthawi yake sukanyamuka yoyo basi ngatibe Mzimu Woyera kukakupangira Yesu Khristu mwengali sizitheka pokakupa Mzimu Woyera akhale ndiwe nthawi imene ijayo azakukonzetsera kunyamuka mphamvu pamene Yesu Khristu akubwera, mphamvu zake ndi Mzimu Woyera amene anakupasa ali ndiwe zikakumana zimakulana zikakumana uzatikupanyamuka pansipa chifukwa cha mphamvu amene cha Mzimu Woyera amene ukakumana mlingana na Yesu Khristu. Ndiyeno chimene chikufunika kwambiri ana Mulungu tipemphe kwambiri Mzimu Woyera, tipemphe kwambiri Mzimu Woyera panthawi tikuyandika. Naona pagulu lina lake amapanga nditu unati mapemphero kuti tipemphe kwambiri Mulungu atipase mphamvu za Mzimu Woyera. Ndinayamikira kwambiri, sinaikepo komenti koma ndinayamikira kwambiri kufundo imene ichayo chifukwa ndicho khadi chimene timeneka ife Adventist pamene tikukhala ukukhulupirika kusunga zinazi tipemphe kwambiri Mzimu Woyera. Ukubwera chinthu chachikulu kwambiri chonena kupopanda Mzimu Woyera sitingakayime. Pano patikoza kukana kuti inesi zitafika kulandira lemba la Chilombo nyuwa uloda ineyo nayi imene ndikuzimvera sizizatheka. Koma ngati ulibe Mzimu Woyera, ngati ulibe Mzimu Woyera, pali chiopsezo ana Mulungu tizafowoka mmamawo. Kodi mukusaza kuti enawo nomwe titochepa chimene tikuonekera ena amakali kufowoka ena ata amakali kufowoka tochepa tizeni zinafike koma amakali kufowoka. Ndiye ndipemphe kwambiri mphamvu ya Mzimu Woyera panopa Mulungu akusanula mzimu wake kwa anthu ake sibozayi chabe kuti sifika nthawi ndiyani tipatana kuti atsogoleri wakuno zondera kuti atsogoleri ayambo anapereka moyona kuti tiziulula zimene Mulungu akutani akuzionetsera kuti pamene tifotokozera ena mwina akalimbikitsike. Ndiye nthawi ino akusanula mzimu wake kwa anthu ake. Izafike nthawi imeneyo ineyo ndinapitira kulandira bino uthenga ochuluka. Kenako ndinazangomva panali pa 12 ichi chachitika pa 10 ndinazangomva pa 12 pakuti Habakuku chapter 2 verse 1 kukalekeza 3 imeneyo. Habakuku chapter 2 verse 1 kukalekeza 3 ngati tisakunama kumano lemba limene lolo mwina amene ali nakuza kuwerenga
chapter 2 verse 1 kulekeza 3 akuba amene apeza ngoma peza nawereka chapter 2 verse 1 kulekeza 3 akuba verse 1 taima badi ndilo langa ndi kuzika palinga ndipo nzang'anira ndione ngati adzanenanji mwa ine ngatinso ndinamyankha chiyani choneneza achanga verse 2 ndipo Yehova anandiyankha nati lembera masomphenyawo verse 2 muna mayambireso nangasema tikamayi verse 1 taima badi ndilo langa ndi kuzika palinga ndipo nzang'anira ndione ngati adzanenanji mwa ine ngatinso ndinamyankha chiyani choneneza achanga verse 2 ndipo Yehova anandiyankha nati lembera masomphenyawo nuwachemutse pa magome kuti awawerenge mofulumira verse 3 ikupitira ine taunalekalica nalikalira zonena kuti ine ndakatula tangu mauteka kumalemba ndiye fesino limalemba kuti lembera masomphenyawo nuwachapitirizana verse 3 pakuti masomphenyawo alembera nyengo yoyikiliratu ndipo afulumira kuchiza pache osanama akachedwa walandilire kupeza afika ndithu osaperekereza akukukachedwa walandilire ndithu masomphenyawo afika ndithu lemba limenelo linali mkati mwa mauteka lavila makulita ndikulalira mauteka otuluka imafika kwetu kuti yaba kulemba leo kutoka mamawa mpaka na mazulo ndikulemba mauteka ndiye lemba hilo linakabwera usiku kugona nakupa mawu hapa 2 verse 1 mpaka napatika musimu ukoko nakula lekeza kipo kwa kaja hivi Yesu anakuti hakuna kulembera masomphenyawo nuwachemutse kutoweleka wali kumachangoni kufuka masomphenyawo afika ndithu akachedwa walandilire vesi nikufotokozanoti ndiye nditaona zimeziza nkuona mauthenga amene akubwerawo nikuti masomphenyawo ndekutitachiteyo mauthenga amene ndinalandira aliziranirira kuti aukanaziranirira kuti ndikuti akuti ndialembesanga ndiachemutse pamagome akuti wereke mwachangu kuoneka kuti mauthenga limeneka kuti ndichite mwachangu kuti akandodi aamve ndifuka kuoneka kuti ngakhale ndikukaita mauthenga osewa apamikisidwa ndipamene panabwera pesikuti ndege nako zinadidikisa belimatalibe malembano ndiye pamene mauthenga amene ndimalandirano pamene amafika 400 ndi pamene atsogolera tinazawulizana mzimu wa Yehova ndikuziwa kuti amene anapanga makosolo oda kuzawulizana ndi watu mauthenga ako ulapeleka ndani adziwe koma ine kuti kukhalira bwino mlandu ndikagona ndikusiba masompenya kodi ndani ndikagona mwina ndimva mawu kodi iwe uthenga usukauza kubani koma ine kwa kusentira adventist izi zikulibepo ndiye andilapati akristu ndiye aweza achilandira koma ndimati ndikagona mwina ndimvokero kodi ukulikira yani lina mayi wanena ndali vesi zomaliki kumakhala kulipasa mavesi osiyana mauthenga akubwerabe akulize awuza ine ndinamikira Mulungu wakumwamba kutalumikizana dala anandithimbisira ena mwa mauthenga amene ndinaonetsedwa akuponyedwa adakaendabe uitakabako wakumozambika nanditumizira wakumozambiku amene akukufokoza mauthenga akukuta kuna akutitsisimusa ine ndinamikira kuti ambuye alepezeke
ni mambo mjika mahali kapa ya kulemba sebe mahali kapa kumambo mjika uli ndinene ngati maana mambo za mambo yaba kwa kuti chifikire kwa bosi jamani ndezi zakero kuna vile kauli katika mtawi yone na kuti adizoza kwenda kuja kachirika ichiri yangu kuti mina tendisana kwa kuti wachi kujaji sana kachirika anasaidiacha mimi ndakuzera labda katika moto kachitata kompleto anazani kuelezea zone na kutino mwandiko asanyangoti ama hizo tena mimi sabizwa ama muna nileko kuzungumzia kwa mambo ya kuduga kichoro wala tena kama baba kuomba David ni Goliath ena majambo zina ama bora zina zake suru yote zimajenge kidogo kwa akamaka bali mpaka Kisaro ineo nazake zika kuti maulendo kwa na katatu ninazao nesirindwa paso Kenya ineo ndikufalisa utenga kwa kwenda zigawe kuna 14 za jambo chuo iwe ukali kwa kutoka mimi kwa jambo haya sana ndani inenda kutoka ama from heaven zimabezi za kutika ya mbaya chuo patukosa ndani kosa baya ile ni bidii za kufanya kenda kwa mwana naso kwa la kila kutembe kwa kusia mbele pia watu tunazopenda kuna vitu tunataka stage namba yake nini? Namba 3. Nenda na mimi kusema stage ya kati. Haya. Pale nilingeze kwa stage ya namba 3. Winapo listen to that neno kwa kwa kasabu. Kudingine. Komando ngine na kuti pamene Yehova akwenda na zoza anake kumaso tsana zimu wale pamene tujakana nana kutaya kwa kuliena amena zakati ama mtaona leo kwa zakati ama yoni na kuti pamene tena tatawadi ni kupindi mabili nikajua kupindi kuja nikumabala bila sura asingale na badaa basi asigale na badaa basi kuna kuni feo na kumeleza kia makumbi na nani Mungu wako mama paka amena akapana mama Ijiji Mungu amatone sira ya kupolewa Mungu kifukatu mutaya sausemene kwera paka kama mabulena paka kama mbali gani hata kama mbali gani hata kama Jibwanya kukaba osakabika iya kukubiza mulali antu kumate beruka ndio kuti kokhala kwenda mpaka mami koma ena kuna kumabalika kumabelera ndiye nsonera kuti izi zikuvula zimene kwa wakatani akuchita mpaka ndiye leo kamene tukupembeza kamene tukupembeza tiye nifike kontima kwa miji tawi yake Yehova kusaka wale ama kumbepe nikakutula ama kumbepe ndiye kutukulipa kwa sina zake Mungu mbira Mungu mkangale ni pamoja baada kwa kumi pamoja kaya tukao tukabali kungana ndiwa kwa bora hata kama kumadawa hizo zinajira kwenye sira maso tena kwenye kujitika ile kumaona ndio zote na kuendelea mapembezo ati tikakile kwa kule toka ndani leo dakika kuna kila mteka otuka leo lino ndili basi
ndikubwera anandipa sasa uthenga komano uthenga umenewo siwagulu koma ndiwamuzake amatakulipa sa uthenga mundu wakuyo zakuyo asamanyire zakuyo ndio uthenga umene unali wako umene naona kubwera basi uzondera kuti unali wa Mulungu ndi Mulungu zake ineyo inopembeza amen Mulungu anaitana kuti ndimuuze muntu ndiye ndo mautima amafika kusiyana kunjira zosiyana ndio ndio serika unene ndikanamunene mimi mabwera kuti amuna uthenga menda upeza koma ndokuzana ndi ine ndi munthuyo muyamba kuti ayo ndikuoneka kuti kana unesese awa munthu ofuna kukozani amenewo ukapanda kukoza ndio makufikira amakhala aine banja langa mpingo anthu onse komanso dziko lonse ndiye timene mafuna ndiyankhula na Mulungu timene tikakutetera tikapezekatu tikafire kwakuya nthawi yake Yesu Khristu akubwera ambuye akadaliseni popeza kuti tidakakumana abe bwina uliro umene tisakuzana zina ndi zinazo koma mauthengawo ali kwambiri makukwanirirako ena ali nawo komene amene tisanalandire kulilaku zakupasana makamaka makoni mwa WhatsApp amene ali makoni a WhatsApp ambiri akwaniritsidwa ena kukwaniritsidwabe ndipo ena ndi chitolera kwaniritsidwa zimene tikakula za amene anapatula uthenga kuona kuti akwaniritsidwabe akona kuchitira kuti zimene tikakula zona kuti tikambira kwaniritsidwa ndipo ena akwaniritsidwa wachiona chachitatu kwapata Mulungu wakumama kuti asankhe anthu onera kuti azitha kuchenjezana kuti ndisa limiti sana bamwewe ndidi chikumekana mukapeta wa 2023 zamiri zimene kubachira 2023 Mulungu azikuzira tusana kuti tizikotekera ambuye akudaliseni kupata kuti munakhani nthawi kumvesera amen.